א גוט מארגן, דאנערשטאג פרשת משפטים, ס'איז די final דאנערשטאג פון שובבים, פון תשפ ו, אונז זעמיר אנגעקומען ביז אהער ברוך השם, היינט גיי איך אנגעטון אינעם היטל כמנהג המקום, כ'האב עס געקויפט דא אין די שול וואס מ'האט געבויט אין fourteen ninety two, און אזוי גייען זיי אנגעטון דא, איך רוף עס א vegan שטריימל, ס'האט א שטריימל אן די fur ארום, און ס'איז סאך לייכטער, איך מיין מ'דארף רעדן צו די טויגליכע פון די היינטיגע שטריימל מאכערס מ'זאל עס איינפירן, איך ברענג עס זיכער אהיים קיין ניו יארק, און ס'קען אפילו זיין כ'וועל אנהויבן צו גיין אזוי כמנהג, דאס קען ווערן א נייע מנהג דאס, ס'איז א לייכטן היטל, אסאך מאל פארגעס איך כ'האב עס אנגעהאט אפילו, און ס'איז אזויווי א שטאפן היט אן די rim, ס'איז אן קיין אן קיין מותרות. Anyways, ברוך השם היינט האב איך געפילמט פון אינעווייניג דא, איך האב געזוכט אינדרויסן איז געווען זייער noisy, די music האט געהאקט, און האבן געווען מענטשן, distractions, און איך וויל נישט זיין קיין קיין וויאזוי הייסט עס נאר, איך פארגעסן די ווארט יעצט, רייצן קיינעם פון דארטן אין די קעלט, אבער ס'איז געווען א זייער א שטארקע היץ אינדרויסן אויכעט, בין איך אריינגעקומען דא אביסל זיך מיט משתתף זיין מיט אונזערע ברודערס אין ניו יארק, ס'איז אביסל אונטער די air condition, העט מען קענען שפילן א מעין שבמעין וואס עס גייט אדורך דארטן, איך וואונטש יעדער איינער א safe ride און א safe trip, ווי מען דארף נאר קומען ווי מען דארף נאר גיין. כ'האב געהאט אויך נעכטן די זכי' האב איך געטראפן דא די משנה למלך, איך האב אים איבערגעגעבן א גריס פון ניו יארק, איך האב אים געזאגט אז דא דאס פלאץ איז זייער א גרויסע קידוש השם אז די עולם איז דא און מען האט זייער הנאה וויאזוי זיי נעמען אויף די אידן דא אין מאראקא, האט די קעניג פון מאראקא געלאזט וויסן אפאר וואכן צוריק אז ווער ס'לייגט א האנט אויף א איד איז אחת דתו להמית, מען גייט אים הרג'נען, so קיינער וואגט זיך נישט אפילו, און מען דארף נישט צוקומען צו די גזירה ווייל דא איז זייער אינטערסאנט וויאזוי די פאלק דא האט א מורא'דיגע הערצה און א א שטארקע פריינטשאפט און ליבשאפט צו עם ישראל, און זיי האבן נישט קיין שום פראבלעם מיט דעם, פארקערט, זיי זאגן מיך אה דו קומסט פון ארץ ישראל, זאג איך ניין איך קום פון אמעריקע, ניין דארפסט זיך נישט שעמען, קום פון ארץ ישראל, so האב איך געזען א מורא'דיגע שטארקע זאך, יא. שוין, so יעצט גיימיר היינט פארלערנען, איך האב געוואלט אינדרויסן פיר יאר פארלערנען וואו מ'זעט די בערג, כ'וועל אריינלייגן א שטיקל ווידיאו וויאזוי מ'לערנט אין די בערג, פון מיין porch זעט מען די בערג, דא זיץ איך אין, וויפיל איז יעצט דא? אכציג degrees? בערך אכציג, נישט אין שבת גערעדט, אכציג degrees, און פון מיין פענסטער קען איך זען די Atlas Mountains וואס דארטן איז דא שניי. So גיימער יעצט אריינקריכן דא, און מיר גיימער אנהייבן די תורה, היינטיגע היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט דורך, ס'איז דא actually צוויי sponsors היינט, believe it or not, יעצט האבן מיר היינט צוויי sponsors, לאמיך עס געבן א קוק אריין שנעל. די ערשטער איז א ידיד פון אונזער שיעור וואס הייסט, וואס רופט זיך משה, משה פון Blooming Realty. אין Orange County איז ער די number one פאר any realty זאכן איז משה פון realty, ער איז די משה פון realty, so Blooming Realty, ס'איז ממש real, so ער האט גע sponsor ט דעם היינטיגן שיעור, דעם דאנערשטאגן שיעור, ווי אויך א איד האט reached out צו מיך און ער זאגט מיך אז דו ווייסט וואס א רעש האסט געמאכט מיט דעם עשרת הדיברות שיעור וואס האסט געזאגט דארטן וועגן די טאטעס און די קינדער, זאגט ער מיך ער ער איז אזא מין טאטע וואס ער זעט נישט זיינע קינדער, און ער קען נאך אסאך אזעלכע, און ער וויל sponsor ן א שיעור א זכות אז ס'זאל זיין והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם, אז יעדער איינער זאל געהאלפן ווערן און מ'זאל זען שינויים מיט דעם. Plain simple, אן קיין שום אדזשענדע, נישט קיין שום fight, סתם אז די טאטעס זאלן זוכה זיין צוריק צו קענען זען זייערע קינדער, די מאמעס זאלן זוכה זען צוריק צו זען זייערע קינדער, עלטערן באלאנגען צו זען זייערע קינדער, און קינדער באלאנגען צו זען זייערע עלטערן, און עס זאל זיין אזוי הכל מקומו יבוא בשלום, עס זאל אלעס זיין בשלום, און מען זאל זיך קענען איינער דעם צווייטן טרעפן געהעריג מיט געזונטע אומשטענדן, אמן. און. אויך האב איך געטראפן דא צבי גלאק זאגט ער מיך wow האסטו איבערגעדרייט דאס פלאץ מיט דעם, מ'דארף רעדן וועגן דעם, מ'דארף רעדן וועגן abuse אויכעט. אבער דאס איז היינו הך, איינס ברענגט דעם צווייטן, דער צווייטער ברענגט די דריטע, און די דריטע ברענגט די פערדע. און מ'דארף טאקע רעדן וועגן דעם אויכעט, אבער ס'איז אן עקסטערע שיעור פאר זיך. so לאמיר אריינקריכן דא אין די תורה, משפטים יום חמישי. און וואס נאך האב איך געוואלט פארציילן? איך האב געוואלט זאגן נאך אפאר זאכן, אבער איך געדענק נישט אויף די רגע. זייער אסאך feedback באקומען די לעצטע פאר טעג, און איך האב נישט געהאט קיין צייט צופיל צו צוריק צו follow ען up און צוריק צו קומען, ברוך השם איך בין אויך געשלאפן זייער ווייניג, מיר געהאט ברוך השם דא אסאך אסאך וואס צו טון, מ'דארף עוסק זיין, מ'דארף ארום גיין דא און אסאך עבודות דא, so יעצט האב איך אראפגעציפט ממש צייט ווייל אונז וויל מיר גיין מיטן סיישעס באלד דא מתפלל זיין ביי די קברי צדיקים וואס זענען דא דא גאר אסאך, ס'איז דא איבער 650 קברי צדיקים אין מאראקא, וואס פון דעם איז דא בערך 75 צו 95 וואס זענען ידיעה'דיגע מיט unbelievable בעלי מופתים וואס האבן געמאכט בחייו בחייהם האבן זיי געמאכט מורא'דיגע זאכן, וואס שטייט אויף זייער קברים מלומד בניסים, און דא נישט ווייט פון אונז איז דא היפש אפאר אזעלכע קברים וואס האבן געוואלט גיין באלד, און ס'האט זיך אביסל פארשפעטיגט היינט, so במילא וועל איך מקצר זיין, און כ'וועל גיין גלייך אריין צום שיעור, און טאמער ס'וועט באלד איינפאלן עפעס אינטערעסאנטע זאכן וואס איך האב געוואלט ארויסברענגען, העל איך עס וועל איך עס מיט שם דערמאנען. so זאגט די, יא, וואס נאך? יא, איך האב אזויפיל צו זאגן, okay, לאמיר אריינגיין, לאמיר אריינגיין, ווייל איך מוז די גאנצע זאך דא, איך האב עס, איך האב איך האב מיטגעברענגט מיין חק ערגעץ און איך קען עס נישט געפינען, ס'קען זיין איך האב עס געלאזט אויפן plane אפילו. אבער יעדן טאג print איך עס ארויס דא אונטן די concierge, היינט די concierge זאגט thank you so much, ער זעט יעדן טאג print איך עס ארויס, just keep on praying for us, keep on praying for us, האב איך געזאגט sure of course we pray for you and for the king, און אזוי ווי איך האב געוויזן טאקע אז האבן מיר אין דעם מיין ביכל וואס איך האב געשריבן דא לכבוד די שמחה האב איך געמאכט א ביכל דא, א זייער שיינע ביכל, האב איך אריינגעלייגט דא אויכעט א תפילה פארן מלך וואס מען האט פארגעליינט נעכטן לפני המלכים, קענסט זען די תפילה פארן מלך, און שוין, לאמיר אריין גיין דא, יום חמישי, תורה, קאפיטל, ווי האלט מען אונז דא? דאס איז אן אנדערע דרוק, דאס זאגט נישט די קאפיטל. פסוק כ כ בית, כ בית, אה, כ בית דערמאנט מיך אז אין כ בית שבט איז געווען יעצט מיין ברודער'ס יארצייט, איך האב באקומען זייער אסאך feedback פון דעם, און בתוכם איז דא איינער א איד וואס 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 איך קען, איך האב מיך באקאנט געמאכט מיט אים אין טוניזיע אין דזשערבא, ער איז א פייטן, א סופר, און א צדיק, א בחור א חתן, און זיין זיידע איז אויך אוועק די זעלבע טאג, און געווען א צדיק, און ס'איז געווען זיין יארצייט יעצט, האב איך געזאגט איך וועל דערמאנען זיין נאמען אויך, ער זאגט אז זייט איך לערן פאר חק, כאטשיג ער קען נישט קיין אידיש, האט ער זיך גענומען אויך לערנען חק, און ער קען מיך נישט גענוג באדאנקען, וויאזוי שרייבט ער דא? אשריך, תלמד אותי, איך אתה מתמודד גם בנסיעות ועושה את השיעור הזה, ברוך השם יש לך זכות שגם אני התחלתי לשאוף ללמוד ללמד חק לישראל בלי נדר מדי יום, אשריך רבי יואלי, תעשה את השיעור גם בעברית או בשפה האנגלית בכדי שנוכל להצטרף איתך. און האב איך אים געפרעגט וואס איז די נאמען פון זיין זיידן, ר' מאיר ביטאן בר זרעיה. זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו יגן עלינו אמן. און ער האט מיך געשיקט אפילו א שטיק graphic וואס איך וועל אריינלייגן דא וועגן די מוסר, פונעם נעכטיגן מוסר וויאזוי שפע פשע זייער זיס, און כ'וועל עס אריינשיקן בעז ה, אויך אויף ענגליש האט ער עס אריינגעשריבן. בקיצור, אפילו אין טוניזיע וויל מען זיך אויסלערנען אידיש. אדער מען וויל אז איך זאל פארלערנען אויף א אופן אז זיי אויב מען זאל קענען פארשטיין. על כל פנים וועט נאך מאכן מערטשעם נסיעות אהין, קען מען דארטן ווייזן וואס גייט פאר דארטן, דאס איז א פרשה פאר זיך, און לייגטס עס אין די זייט לעבן פארטוגאל, ווייל דאס איז אזויפיל צו פארציילן וועגן דעם, so שכוח נתנאל, thank you נתנאל, תודה נתנאל, און שכוח פאר אלעמען וואס געבן חיזוק פון אלע לענדער פון איבעראל, אז מ'זאל ווייטער אנגיין דאס, און כ'מוז ענק זאגן אז דאס איז איינע פון מיינע גרעסטע נסיונות, די consistency, ווייל יעצט as we speak איז דא א גאנצע באנדע מענטשן וואס ווארטן פאר מיך, ווייל איך דארף אנפירן און טראגן און ברענגען, איך האב געזאגט אז ביי מיר איז נישטא קיין שום מעשות יעצט, יעצט איז חק ולא יעבור, מען קען נישט גיין ווייטער, don't go over ולא יעבור, ווילאנג מען ענדיגט נישט דעם חק, so, וועגן ס'איז דא טרחא דציבורא וויל איך נישט אויפהאלטן קיינעם, און צום אריינקריכן גלייך דא. אין די פרשה משפטים ווייטער, הערליכע beautiful פרשה ווי די אייבערשטער געבט זיך אפ אז עם ישראל זאלן זיין מענטשן מיט morality, מענטשן וואס זיי קענען care ן איינער פארן צווייטן, און מענטשן וואס טאמער חלילה וחס טוט עפעס א wrong פאר אנדערע, זאל ער וויסן ס'איז דא א עונש, יש עונש אית דין ואית דיין, און במילא איז דא שטראפן אויף די אלע זאכן, עס איז דא שבת, צער, ריפוי און בושת און אלע זאכן, און טאמער מען הרג'ט איינעם ווערט מען געהארגעט, און טאמער איינער, די אלע אלע הלכות וואס מען גייט לערנען ווייטער, יעצט גייען מיר אריינגיין דא אין די פרשה קאפיטל פסוק כ"ב, וכי ינצו אנשים, ווען מענטשן וועלן זיך קריגן איינער מיטן צווייטן, און איינער האט זיך געוואלט, איינער געוואלט שלאגן דעם חבר, אבער וואס איז געשען איז, ונגפו אשה הרה, זי האט געשלאגן א טראגעדיגע פרוי, און וואס איז געשען ויצאו ילדיה, און די קינדער זענען ארויסגעקומען, וועגן די וועגן די קלעפ איז ארויסגעפאלן די קינדער און זיי זענען געשטארבן, ולא יהיה אסון, אבער די די מאמע איז נישט געהארגט געווארן, ענוש ענוש, דארף מען דארף דער דער שלאגענער דארף באצאלן די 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 געלט שאדן פון די די ולדות פון די צו די בעל האשה, כאשר ישית עליו בעל האשה, אז ווען די בעל ווען די בעל האשה וועט מאכן א עונש אויף דעם, וואס טייטש מיט גיין מיט די צו דעם בית דין דארטן, ונשאם, ער זאל ער זאל געבן די בפלילים, ער זאל געבן לויט די די וויפיל דיינים וועלן זאגן אז מען דארף באצאלן. עס איז א ס'איז דא מחלוקת אין דעם צו ס'איז ער צו זי אליינס מאכן די ווערד צו די בית דין מאכט עס. והרי ינצון גוברין וימחון איתתא מעדיא ויבכון ולדא, און ס'זאלן ארויסגיין די קינדערלעך ולא יהא מותא, און זי אבער איז נישט געשטארבן, איז גבוה יתגבי דארף מען גובה זיין כמו דשוי עלוהי בעלה, בעלה, בעלה דאיתתא, די תרגום טייטשט אז ס'איז יא די מאן פון די פרוי, ויתן מן מימר דיוניו, און מ'דארף געבן וואס זאלן זאגן די דיינים. ואם אסון יהיה, פסוק כ"ג, טאמער ס'איז יא געווען א אסון, ס'איז ארויסגעקומען דא א אומגליק, ונתתה, דאן זאלסטו געבן נפש תחת נפש. so, נפש תחת נפש מיינט נישט אז מ'זאל עס איז א מחלוקה זאגט רש"י, רבותינו חולקים בדבר, יש אומרים נפש ממש יש אומרים ממון, אבל לא נפש ממש. פסוק ווייטער, ואם מותו יהא ותתן נפשו חלף נפשו. פסוק ווייטער, עין תחת עין, שן תחת שן, א אויגן אנשטאטס א אויגן, א ציין אנשטאטס א ציין, יד, א האנט, תחת יד, אנשטאטס א האנט, ורגל תחת רגל. now, דו פרעגסט א גוי וועגן דעם וועט ער זאגן, yeah, an eye for an eye, and a tooth for a tooth. דאס מיינט זאגן זיי דרש'נען עס, אז איינער האט אויסשטאכן אויג, גייט מען פו! שטעכט דיר אויס די אויגן, איין ציין, בום בציין. ניין, זאגט אונז רש"י חלילה וחס אזוי צו טראכטן, די תורה האט געהאט, די חז"ל האבן האבן עס געטייטשט אינגאנצן אנדערש, די חז"ל האבן געטייטשט אז דא דא מיינט צו זאגן אז מען דארף זען די ווערט וויפיל א מענטש איז מיט א אויג און וויפיל מענטש איז אן אויג און די עיקר און ער דארף באצאלן די difference, די זעלבע זאך ווייטער שן תחת שן יד תחת יד, און ס'איז דא א ווארט פון די גר"א עין תחת עין, וואס איז אונטערן עין? סמך, אונטערן יוד איז א ק יוד ק, און אונטער א נון איז א פיי, ניין, עין, וואס איז געווען די ווארט? עין, סמך עין, סמך, אה, ס'איז א פיי, עין פיי, פיי יוד איז ק, און נון איז ק נון סמך, סמך. so איך מיין דאס איז כסף. שן תחת שן, יד תחת יד, רגל תחת רגל. עין חלף עינו, שינו תחת חלף שינו, ידו חלף ידו, רגלו חלף רגלו. זאגט דער פסוק ווייטער, כווייה תחת כווייה. אויב ער געמאכט א ברי, דארף ער באצאלן וויפיל ס'איז יעצט ווייניגער מיט א ברי. פצע תחת פצע. און טאמער האט ער געמאכט א פצע, ס'איז א מכה וואס עס קומט ארויס בלוט פון דעם, דארף מען טשעקן וואס די חילוק יעצט אין תחת פצע. חבורה איז א בעל, תחת חבורה. זאגט תרגום כוהא חלף כוהא, פידא חלף פידא, משקופה חלף משקופה. זאגט דער פסוק ווייטער וכי יכה איש את עין עבדו, טאמער איינער וועט שלאגן די די אויגן פון זיין עבד, או את עין אמתו, דאס מיינט אדער די אויגן פון זיין דינסט, דא רעדט מען פון א עבד עבד עברי, עבד נישט עבד עברי, עבד כנעני, ושחתה, און ס'האט פארטיליגט, לחפשי ישלחנו דארף מען ארויסשיקן פריי, דאס מיינט מ'גייט ארויס בשן ועין, תחת עינו, אין די פלאץ פון זיין אויג, והרי ימחו גבר ית עינא דעבדיה ית עינא דאמתיה, ויחבלינן לבר חורין יפטריני, דארף מען פריי זיי ארויס באפרייען, חלף עיני, אנשטאט זיין אויג. זאגט דער ירמי' הנביא אין תר אין די אין די ירמי' הנביא אין נביא אין די ירמי' ל' ה פסוק ז' ובית לא תבנו פארציילט ער ווייטער ווי די בני ישראל די בני ווי זיי האבן זיי געהייסן די חובבים ווי הייסן זיי נאר? די רחבים, די רחבים, האט ער געזאגט אזוי, אז נאך זאכן האט אונזער זיידע, אונזער רבי זכרונו לברכה, 30 יאר צוריק, אה wow, האלא, ס'רויט געזאנט דא ביים שיעור. יא קוקסט, האלט מיט. Very good. So טאמער, so דער חובב האט, רחב, האט יהונדב בן רחב איז געווען זייער רבי זכרונו לברכה פון 300 יאר צוריק, און ער געלאזט צוואה פאר זיי זאלן נישט טרינקען קיין וויין, און נאך זאכן האט ער געגעבן פון די צוואה, ובית לא תבנו, בויטס נישט קיין הויז, וואוינטס אין tents, און אזוי ווי די Bedouins, ווייסט וזרע לא תזרעו, זאלסט נישט איינזייען וכרם לא תטעו, זאלסט נישט איינפלאנצן קיין כרם, קיין טרויבן, ולא יהיה לכם, עס זאל נישט זיין פאר ענק, כי באהלים תשבו כל ימיכם, מען זאל זיצן אין tents אלע ענקערע טעג, למען תחיו, אזוי וועט עס לעבן ימים רבים על פני האדמה, אסאך טעג אויפן אויף די לאנד אשר אתם גרים שם, וואס עטס וואוינטס דארטן. וביתה לא תבנון, וזרע לא תזרעון, וכרמיה לא תצבון, זאלסט נישט איינשטעלן קיין קיין כרם, ולא יהא לכון ערי במשכנין תתבון נאר אין אין tents זאלט עטס זיצן כל ימיכם בדלתות קיומן, זאלט עטס האבן א קיום יום סגיען אסאך טעג, על אפי ארעא, אויף די ערד, די אתון דיירן תמן וואס עטס וואוינטס דארטן. ונשמע, און אונז האבן צוגעהערט בקול יהונדב בן רחב אין רבינ'ס קול, אונזער זיידע יהונדב בן רחב, אבינו, אונזער טאטע רופט ער אים, לכל אשר צווני אלעס וואס ער האט אונז באפוילן, לבלתי שתות יין, אז אונז זאלן נישט טרינקען קיין וויין כל ימינו אלע אונזערע טעג. אנחנו, נישט אונז, נשינו, נישט אונזערע ווייבער, בנינו, בנותינו, נישט אונזערע קינדער און די טעכטער, ובני ובנותי, ווי עס האט נעכטן געהערט. וקבלנו למימר יהונדב בן רחב אבינו, לכל תפקידינו לבדיל דלמשתי חמרא כל ימינו אנחנו נשתו בננה בננו ובנותינו. So, ס'האט זיך אנגעהויבן קאפיטל ז', פסוק ז', יא, six, seven, ווי האלט מען דא? איז דיך special פאר סרוליק דארטן. ולבלתי בנות, קאפיטל, פסוק ט', ולבלתי בנות בתים לשבטינו, אונז זאל מען נישט בויען קיין הייזער, אונז וואוינען דארטן, וכרם און וויינגערטן ושדה און פעלדער וזרע לא יהיה לנו, און מ'זאל נישט איינפלאנצן דארטן, ובדיל דלא למבני בתן למתבנו וכרמים וחקן וזרעים לא יהיה לנו. פסוק ווייטער ונשב באהלים, און צו מ'האט זיך באזעצט טאקע אין tents, ונשמע צו מ'האט צוגעהערט ונעשה מ'האט געטון ככל אשר צוונו יהונדב אבינו, אלעס וואס דער זיידע יהונדב האט אונז געהייסן. ויטבנו במשכנו ויקבלנו, אונז האבן מקבל געווען ועבדנו, אונז האבן געטון ככל תפקדנו יהונדב אבינו. ויהי, און ס'איז געווען בעלות נבוכדנצר מלך בבל אל הארץ ונאמר צו מוזיק בואו ונבוא ירושלים גיין קיין ירושלים, מפני חיל הכשדים, ווייל די כשדישע חיילים וועלן קומען מפני חיל ארם, ונשב בירושלים צו מ'זיך באזעצן אין ירושלים. והבה כצלג דנבוכדנצר מלך מלכא דבבל אל ארע, ואמרנו אז צו מוזיק ונעל ירושלים צו גיין צו ירושלים מקודם משריות כשדאה, וועגן די כשדים, און מקודם משריות ארם וועגן די מיליטער פון ארם, וסייווען אין ירושלים צו מ'זיך באזעצן אין ירושלים. די פסוק פארציילט אונז ווייטער דארט אין קאפיטל אז למעשה האט די אייבערשטער געזאגט פאר זיי, קוקטס אן לערנטס ענק אפ אז זייער רבי און זייער זיידע האט געזאגט מ'זאל נישט טרינקען קיין וויין, און נישטא קיין monkey business, מ'טרינקט נישט קיין וויין, נישט קיין חילוק צו א נביא זאגט אהין אהער, אזוי זאל מען זיך אפלערנען בני ישראל אויכעט, ווייל בני ישראל איז ליידער געהאלטן דעמאלטס אויף א שווערע אופן, זיי האבן נישט געפאלגט, זיי האבן נישט ארויסגעלאזט פריי זייערע קנעכט, אדער זיי האבן עובר געווען אויף זייערע בונד, so האט ער געבעטן אז האלא, עטס קוקטס אן, קוקטס אן וויאזוי יתרו און cousins די מחותנים ווי זיי פירן זיך אויף, דארף זיך אויך אויפפירן אזוי. זאגט יעצט שלמה המלך אין משלי, ציף דבש, זיס, אזוי ווי די זיסקייט פון honeycombs, אמרי נועם איז די ווערטער, געשמאקע ווערטער פון דברי תורה, אזוי שטייט דרכיה דרכי נועם, און ס'איז נאך זיסער ווי האניג, און מתוקים מדבש ונופת צופים, און יעדער איינס פון זיי איז מתוק לנפש, זיס פארן נפש פונעם אדם, פאר די soul, און מרפא לעצם, און חוץ פון דעם וואס איז זיס פארן נפש, ברענגט עס אויך א רפואה פארן גוף, אזוי ווי ס'שטייט פריער האט מען געלערנט רפאות תהא לשרך ושיקוי לעצמותיך, אז ס'האט א רפואה, ס'האט. די ווארט תרופה איז therapy, ס'איז therapeutic, תורה איז therapeutic פאר זיך פאר א מענטש. יש דרך ישר לפני איש, ס'איז דא א וועג וואס קוקט אויס ישר לפני איש, קוקט אויס גלייך פאר א מענטש, אבער אחריתה איז דרכי מוות. ס'טייטש א מענטש ער טוט עבירות, ער מיינט אז דאס איז די וועג, אזוי דארף עס א מענטש טון, אבער למעשה ברענגט עס אים צו א death sentence, צו גיהנום. נפש עמל עמלה, די נפש פון א מענטש, עמל עמלה לו, ער האט זיך פלאגן פאר זיך אליינס, פאר זיין געברויכן, כי אחיו עליו פי, ווייל זיין מויל האט אים געצווינגען און מכריח געווען ער זאל עס טון עפעס למשל פאר זיין מאכל, און במילא אויב ער וועט זיך פלאגן פאר דעם, וועט ער קענען עסן פון די פירות וואס ער האט זיך געפלאגט דערפאר. אויף דעם אלעס איז דא אנדערע פשטים ארום און ארום, but כ'קען נישט מאריך זיין יעצט. איש בליעל, וואס טייטש א מענטש וואס איז א בליעל, איינער וואס איז בלי עול, איינער וואס האט נישט קיין שום אחריות, א א נישט קיין א רשע, האט נישט וואס האט אראפגעווארפן די מעול מלכות שמים, כורה, ער אקערט און ער טראכט איבער נאר וועגן רע פון שלעכטס וויאזוי מען קען טון שלעכטס פאר אנדערע, ועל שפתו און אויף זיין ליפן, כאש צרובת אזוי ווי א פייער וואס ברענט, כדי וואס ער קען אונטערברענגען. איש תהפוכות ישלח מדון. איש תהפוכות מיינט אז א מענטש וועט איבערדרייען אלעס וואס מענטשן זאלן זאגן אויף שלעכטס, ישלח מדון וועט ער מעורר זיין א קריגערייען צווישן זיי, ווייל ער זאגט איבער זאכן פון אנדערע זאכן וואס יענער האט אפילו קיינמאל נישט געזאגט אין זיין לעבן, ונרגן, און א מענטש וואס זיין וועג איז צו אייביג complain ען אלעמאל אויף יעדע זאך וואס מען טוט צו אים, אייביג האט ער תרעומות, מפריד אלוף, ער טוט זיך אפ, ער איז זיך מפריד, ער מאכט א פירוד צווישן אים און אלוף, די אייבערשטער זאגט רשי, מפריד ממנו אלופו של עולם. און again עס איז דא נאך אסאך פשטים אויף דעם, אבער צו מיר גייען ווייטער. די משנה גייען מיר ווייטער משניות מנחות פרק ד', און מען גייט אריין dive ן גלייך דאס האבן מיר געלערנט פאריגע נעכטן האבן פאריגע וואך האבן מיר געלערנט אלע זאכן וואס זענען מעכב איינעם די צווייטן, און דא גייען מיר יעצט לערנען זאכן וואס זענען נישט מעכב איינעם די צווייטן, למשל ווען ס'קומט צו ציצית איז דא א שיטה אז מען זאל האבן תכלת, ס'איז דא איין שיטה וואס זאל זאגן צוויי פאדעמער, דער רמב"ם זאגט איין פאדעם, און מ'דארף זיין די בלוי און ס'דארף זיין די ווייס, יעצט ס'איז דא וואלט איך געוואלט מיינען אז וויבאלד איך האב נישט די בלויע זאל איך נישט לייגן קיין ווייסע ציצית, אדער טאמער איך האב נישט קיין ווייסע זאל איך נישט לייגן, אויב האב איך נאר בלויע זאל איך נישט לייגן קיין ווייסע, איז עס נישט גענוג גוט? זאגט ער ניין, התכלת אינה מעכבת הלבן, די תכלת איז נישט מעכב די ווייסע, והלבן אינו מעכב את התכלת, וואס דו האסט קענסטו לייגן, און ס'איז נישט מעכב איינעם די צווייטן, תפילין של יד אינה מעכבת של ראש, טאמער האסטו נאר תפילין של יד, איז נישט מעכב תפילין של ראש, ושל ראש אינו מעכב של יד. און נאכדעם איז דא הלכה הסולת והשמן, געדענקסט אין די מנחה האט מען געדארפט לייגן הסולת און השמן און יין. so הסולת און השמן איז דאך יא מעכב איינעם די צווייטן, אבער טאמער האט ער סולת והשמן אבער ער האט נישט קיין יין, איז אינו מעכבין את היין. די זעלבע זאך ולא היין מעכבין המתנות שעל המזבח החיצון, די מתנות מיינט צו זאגן די ארבע מתנות פון חטאת וואס מען שפריצט דארט אין די בלוט, אינו מעכב זו את זו, איז נישט מעכב איינעם די צווייטן. די נעקסטע משנה, הפרים והאילים והכבשים. די זיי קומען צוזאמען מיט די שתי הלחם און מיט די קרבנות פון מוסף וואס מ'האט געברענגט אין שבועות, אינו מעכבין זה את זה, ס'איז נישט מעכב איינעם דעם צווייטן. רבי שמעון אומר אם היו להם, אויב זיי האבן געהאט געלט צו קויפן פרים רבים, אסאך פרים, ולא היו להם, נסכים, אויב זיי האבן נישט געהאט גענוג געלט צו קויפן נסכים וואס מען דארף האבן, יביאו פר אחד נסכיו, זאל ברענגען איין פר און זיין נסכים, ולא יקריבו כולן בלא נסכים, און דארף נישט מקריב זיין אלע אנדערע פרים אן קיין נסכים. משנה ג', פר והפר הפר והאילים והכבשים, דא רעדט מען פון די די פר און די צוויי אילים און די זיבן כבשים וואס מען ברענגט פאר א עולה, והשעיר וואס ברענגט מען צו א חטאת, וואס קומען מיט די שתי הלחם אין שבועות, אינן מעכבין את הלחם זענען נישט מעכב די שתי הלחם, so אפילו אז כאטשיג ער האט נישט די קרבנות פאר די עולה און די חטאת, ברענגט ער דעם ברויט, ולא, און נישט די צוויי הלחם המעכבין, די צוויי שתי הלחם זענען נישט מעכב. איז הלחם, די שתי הלחם מעכב את הכבשים, איז יא מעכב די כבשים, והכבשים אינם מעכבין את הלחם. דברי רבי עקיבא זאגט רבי עקיבא. אמר משום בן ננס, לא הכי, ס'נישט אזוי, אלא הכבשים מעכבין את הלחם, והלחם אינו מעכב את הכבשים. שכן מצינו אזוי האט זיך געטראפן שכשהיו ישראל במדבר ארבעים שנה, ווען די אידן זענען געווען אין מדבר פערציג יאר, קרבו האבן זיי מקריב געווען כבשים די שעפסלעך בלא לחם, אף כאן איז האבן זיך דאך יקריבו כבשים קענען זיי מקריב זיין די שעפסלעך בלא לחם אן די לחם. אמר רבי שמעון, הלכה כדברי בן ננס, אבל אין הטעם כדבריו שכל האומר בחומש פקודים, אלעס וואס מ'האט געלערנט אין חומש הפקודים. וואס דאס איז במדבר, שכל האמור בחומש הפקודים וואס איז פרשת במדבר און פרשת פנחס, דארט ווי שטייט די קרבנות מוספים, קרא במדבר מקריב געווען במדבר, וכל האמור בתורת כהנים, וואס איז אין חומש ויקרא, למשל די פר און די אילים מיט די כבשים די עולה און די שני כבשי שלמים וואס קומען מיט די שתי לחם און די שבועות, לא קרא במדבר האט מען נישט מקריב געווען במדבר כשבאו לארץ קרבו אלו ואלו. ווען מען איז געקומען אויף ארץ ישראל האט מען מקריב געווען ביידע סיי וואס שטייט אין חומש במדבר און סיי וואס שטייט אין חומש ויקרא. ומה אומר יקרבו כבשים בלא לחם, שהכבשים מתירין את עצמם, ווייל די כבשים זענען מתיר זיך בלא לחם אן די שתי לחם, זאל נישט מקריב זיין די לחם בלא כבשים, אין לי מי יתרני, ווייל איך האב נישט ווער עס זאל מתיר זיין. משנה ד'. יעצט גיימיר זעהן צו קרבנות התמיד המוספים צו אויב עס איז מעכב די סדר הקרבתן. התמידים, די צוויי כבשים וואס מען ברענגט פאר די עולת התמיד יעדן טאג, איינס צופרי און איינס בין הערביים, אינם מעכבים איז ער נישט מעכב צו מקריב זיין את המוספים די קרבנות המוספים, אז אויב מען געברענגט די קרבנות המוספים פארן קרבן תמיד פון שחרית ווערן זיי נישט פסול מיט דעם, ולא המוספים מעכבים את התמידים, ולא המוספים מעכבים זה את זה, עס איז נישט מעכב איינער די צווייטן. לא יקריבו אויב די כהנים האבן נישט מקריב געווען כבש א כבש פאר די עולת התמיד בבוקר אינדערפרי אינעם מזבח וואס איז שוין געווארן נתחנך, כאטשיג מיט דעם אלעם יקריבו קען מען מקריב זיין די כבש פאר די עולת התמיד שבין הערביים. אמר רבי שמעון, האט רבי שמעון געזאגט, אימתי ווען זאג איך אז בזמן שהיו אנוסים, ווען מ'האט נישט געקענט מקריב זיין זענען געווען אנוס, או שוגגין אדער געווען שוגג, אבל אם היו מזידין, אויב זענען געקומען במזיד, און ולא יקריבו את כבש בבוקר, זיי האבן נישט מקריב געווען די כבש אינדערפרי, לא יקריבו בין הערביים, קענען זיי נישט מקריב זיין, זיי האבן א קנס, זיי קענען נישט מקריב זיין אליינס די תמיד שבין הערביים, נאר אנדערע כהנים דארפן זיי מקריב זיין. לא הקטירו קטורת בבוקר, טאמער מ'האט נישט מקטיר געווען קטורת בבוקר, יקטירו בין הערביים קען מען מקטיר זיין די נאכמיטאג'דיגע. אמר רבי שמעון, כולה היתה קריבה בין הערביים, אלעס דארף מען מקטיר זיין בין הערביים. פארוואס? שאין מחנכין את מזבח הזהב אלא בקטורת הסמים, מ'קען נאר מחנך זיין די גאלדענע מזבח נאר מיט קטורת הסמים. ולא מזבח העולה אלא בתמיד של שחר, ולא את השלחן אלא בלחם הפנים בשבת, ולא את המנורה, מען איז נישט מחנך די מנורה צום אנהייבן צו אנצינדן די פעם ראשונה, אלא בשבעה נרותיה, מען דארף צינדן אלע זיבן לעכטעלעך בין הערביים. זאגט די משנה, משנה ה', חבית כהן גדול, וואס טייטשט? חבית כהן גדול מיינט אז ס'שטייט אז מ'האט געדארפט ברענגען, מ'האט געדארפט ברענגען אזוי, שטייט זה קרבן אהרן ובניו אשר יקריבו לה' ביום המשח אותו, עשירית האיפה סולת מנחה תמיד, מחצית בבוקר ומחצית בערב. מ'האט געברענגט א פענדל, א פאן, און מ'האט ארויסגענומען פון דעם א האלבע אינדערפרי, און די אנדערע האלב האט מען געברענגט ביינאכט. יעצט, די טאמער האט מען געברענגט דאס, זאגט ער אזוי, חביתי כהן גדול, די מנחה וואס די מחבת, די מנחה מחבת וואס די כהן גדול ברענגט, לא היו באות חצאים, זענען נישט געקומען האלבערהייט, אלא מביא עשרון שלם, מען געברענגט א גאנצע צענטל וחצאי, מען האט עס צעטיילט אויף העלפט, און מקריב מחצה בבוקר, מען מקריב געווען א האלב פון דעם אינדערפרי און מחצה ביינאכט און א האלב אין די ביינאכט נאכמיטאג. וכהן שהקריב, וואס איז געווען טאמער א כהן וואס האט מקריב געווען די פריערדיגע? מחצה בשחרית, א האלב האט ער מקריב געווען בשחרית, און אינמיטן איז ער געשען געהאט א הארץ אטאקע און מעשה איז געשטארבן. און מיני כהן אחר דאכט האט מען געברענגט יעצט ער האט געשטעלט א נייעם כהן יעצט, וואס דא טוט מען יעצט דא, זאל ער ברענגען דעם צווייטן העלפט און ער זאל מקריב זיין? צו זאג איך אז ער זאל ברענגען א נייע, וואס טו איך דא? לא יביא זאגט די משנה חצי עשרון מביתו, זאל ער נישט ברענגען א האלבע עשרון פון זיין הויז, און לא חצי עשרונו של ראשון, און ער זאל נישט ברענגען די צוויי אנדערע די צווייטע העלפט וואס דער ערשטער האט געברענגט, אלא מביא עשרון שלם, ברענגט נאך א גאנצע עשרון, וחצאי און העלפט, עס איז מקריב מחצה און מקריב א האלבע, און מחצה און די אנדערע העלפט, אבד, לייגט מען אזוי אין א וועג, זי גייט ארויס צום שריפה און פארברענט עס. נמצאו שני חצאים קריבין, קומט אויס אז צוויי העלפט זענען געווארן געווארן מקריב, און שני חצאים, און צוויי העלפט איז אובדין ווערן פארברענט. די ערשטע כהן'ס צווייטע העלפט, און די צווייטע כהן'ס ערשטע העלפט. לא מינו כהן אחר, אויב מ'האט נישט געשטעלט אן אנדערע כהן אונטער אים, משל מי היתה קריבה פון וועמענס מנחה האט מען מקריב געווען, רבי שמעון אומר משל ציבור, רבי יהודה אומר משל יורשים, שלימה היתה קריבה, האט מען געברענגט א גאנצן עשרון, און נישט אזוי ווי מנחת כהן גדול. און שוין. זאגט די גמרא מסכת מנחות דף מ ג עמוד א', תנו רבנן האבן די רבנן געלערנט, הכל חייבין בציצית, יעדער איינער מחויב מיט ציצית. איז א מורא'דיגע זאך, אסאך מאל שטייט אין די משנה אין די תורה, הכל חייבין בראייה, חוץ מחרש שוטה וקטן טומטום מדרגה און אזוי, ס'רעכנט אויס אלע חוץ. דא אבער, אינטערעסאנטע זאך, די גמרא זאגט, הכל חייבין בציצית, יעדער איינער מחויב מיט ציצית. יעדער איינער? יא, כהנים, לוויים, וישראלים, גרים, נשים, ועבדים. פרויען דארפן אויך האבן ציצית. לויט די תנא קמא דא. עס קוקט אויס זייער אינטערעסאנט. קענסט זיך פארשטעלן ווען ס'וואלט געווען יעדער איינער דא דרייט זיך דארט מיט שיינע, יא, איך האב באקומען, ס'וואלט שוין געווען היינט, okay, מ'קען נישט אריינגיין צופיל מאריך זיין, but ס'איז שוין דא היינט organizations וואס try ען צו מאכן אז די פרויען זאלן אנטון טליתים. but דא זעסטו א אינטערעסאנטע זאך אז פרויען זענען מחיוב מיט ציצית לויט איין תנא. אבער רבי שמעון פוטר בנשים, רבי שמעון זאגט אז נשים זענען פטור פארוואס? ווייל ער האט געהאלטן אז דאס הייסט א מצוות עשה שהזמן גרמא, וויבאלד ס'איז נאר לילה לאו זמן ציצית, ציצית איז נאר געמאכט פאר צופרי במילא ס'איז א זמן איז עס גורם, און יעדע זאך וואס איז א זמן גרמא, מפני שמצוות עשה שהזמן גרמא היא, וכל מצוות עשה שהזמן גרמא, נשים פטורות זענען נשים פטור פון דעם. אמר מר, הכל חייבין בציצית, כהנים, לוויים וישראלים. דפשיטא. אוודאי. דאי כהנים, לוויים וישראלים פטירה, אויב ווילסטו מיר זאגן אז די כהנים, לוויים און ישראלים זענען פטור, מאן לחייב, דו מוזט ווערן מחיוב. מען רעדט דאך פון כהנים, לוויים און ישראלים. זאגט ער פארוואס רעכנט ער אויס די אלע זאכן? כהנים איצטריך ליה, איך מוז אויסרעכענען כהנים, ווייל סלקא דעתך אמינא, איך וואלט געקענט האבן א הוה אמינא, אז הואיל וכתיב, וויבאלד ס'שטייט לא תלבש שעטנז צמר ופשתים יחדיו, די הלכה שטייט לא תלבש, און נאכדעם גלייך נאכדעם שטייט גדילים תעשה לך, תעשה לך זאלסט מאכן ציצית אויף דיך, איז מאן דלא אישתרי כלאים לגבי בלבישה, נאר דער וואס, איינער וואס איז נישט, מען טאר נישט האבן קיין כלאים ביי זיין ביי זיין לבוש, הוא דמחייב מיט ציצית, ער איז מחיוב מיט ציצית. הני כהנים, די כהנים, הואיל ואישתרי כלאים לגבייהו, זיי האבן דאך געמעגט האבן זייער אבנט, זייער גארטל וואס איז געווען כלאים, לא ליחייב זאלן נישט מחיוב זיין ציצית, קמשמע לן הערן און הערן ניין, אז נהי דאישתרי בעידן עבודה, ווען זענען זיי מותר געווארן צו האבן כלאים בשעת די עבודה האבן זיי געמעגט האבן די כתונת, בלא עידן עבודה לא אישתרי טארן זיי נישט האבן קיין שעטנז, נאר וועגן דעם ציצית קענען זיי האבן, רבי שמעון פוטר בנשים, די גמ' אונז האבן יעצט געלערנט אז רבי שמעון זענען פטר בנשים, מאי טעמא דרבי שמעון וואס איז די טעם און פשט פון די טעם פון רבי שמעון, די תנא צום געלערנט, שטייט וראיתם אותו מ'זאל זיי קענען זען, פרט לכסות לילה, ביינאכט קענסטו עס נישט זען, so איז ממילא איז עס נאר געזאגט פאר אינדערפרי, אתה אומר פרט לכסות לילה, אוי איינער אפשר מיינט וראיתם אותו, אלא פרט לכסות סומא, איינער וואס קען נישט זען ווייל ער איז א בלינדער. כשאומר אשר תכסה בה, הרי כסות סומא אמור, ומה אני מקיים וראיתם אותו, פרט לכסות לילה. ומה ראית וואס איז געקומען וואס האסטו געזען לרבות כסות סומא ולהוציא כסות לילה, מרבה אני כסות סומא שישנה בראיה אצל אחרים, וואס זיי קענען זען ביי אנדערע, און מוציא אני כסות לילה, שאינה בראיה אצל אחרים, וואס מ'קען נישט זען ביי אנדערע. רבנן האי וראיתם אותו מאי עבדי ליה, וואס טוען די רבנן מיט דעם וראיתם אותו? מיבעי ליה, זיי דארפן עס האבן לכדתניא צום געלערנט אזוי, וראיתם אותו וזכרתם, ס'שטייט אז זאלסט זיי זען וועסטו געדענקן, לערנט עס אויס א מורא'דיגע זאך, ראה מצוה זו, די זען די מצוה פון ציצית, איז זכור, און עס איז דאך דערמאנען א מצוה אחרת און א אנדערע מצוה התלויה בו וואס איז תלוי אין דעם, ואיזו זו און וועלכע מצוה, ווען קוקסט אויף מיט א ציצית וואס זעסטו, וואס ווילסטו טון, וואס געבן א קוש, ווי גייסטו ווען קוש איך די ציצית, אה ביי קריאת שמע, אה זו קריאת שמע, דתנן צום געלערנט מאימתי קורין שמע בשחרית, משיכיר בין תכלת ללבן, ותניא אידך, וראיתם אותו וזכרתם, ראה מצוה זו, עס זען די מצוה איז זכור מצוה אחרת, און עס זיך דערמאנען נאך א מצוה, הסמוכה לה, ואיזו זו, דאס איז די מצוות כלאים, דכתיב לא תלבש שעטנז צמר ופשתים יחדיו. גדילים תעשה לך, שטייט גלייך נאך דעם. תניא אידך נאך א פשט נאכאמאל געלערנט, וראיתם אותו, זען דאס וזכרתם את כל מצוות השם, כיוון שנתחייב במצוה זה, נתחייב בכל מצוות כולם, איז איינער וואס איז מחיוב מיט ציצית איז מחיוב מיט אלע מצוות. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, און דא האבן מיר גערעדט נעכטן וועגן מאכלות אסורות וועגן עסן מילכס און פליישיגס, גייט ער אריינגיין ווייטער דא וועגן דניאל חנניה מישאל ועזריה. תנא צום געלערנט במה זכו דניאל חנניה מישאל ועזריה דאשתזיבי אשתזיבי מאינון נסיוני, אז זיי זענען ניצול געווארן פון די נסיונות, דניאל פון די גוב אריות, חנניה מישאל ועזריה פון די כבשן האש, אלא בגונדלאות תיעובה במי כלאים, אינטערעסאנטע זאך דניאל, א שנעלע קורצע מעשה, איך בין אמאל געווען אין אוזבעקיסטאן, אין די בערג פון דיזשאן ביים גרעניץ פון אינדיע און אפגאניסטאן, סאו כ'בין געווען אין אוזבעקיסטאן, האבן זיי מיר געזאגט אז דארטן ארויף אויפן בארג ליגט נישט קיין צווייטער ווי דניאל, און איך גיי, דניאל? אונזער דניאל דניאל? זאגן זיי יא. so איך בין זייער shocked, אונז זעמיר אריבערגעגאנגען דארטן צו דניאל, זיי האבן דארטן א קבר וואס זיי זאגן אז ס'וואקסט יעדעס יאר לענגער און לענגער, ס'איז טאקע גאר א לאנגע קבר, זיי האבן אזא מין belief דארטן, און אלע מוסלימס קומען דארטן דאווענען, דניאל, אינעסע בהנדע דניאל, און זיי האבן א טייך אונטן וואס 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 ס'פליסט אריבער אונטער דעם, און זיי פארציילן א מעשה, ווייל איך האב געמאכט שנעל research האב איך געזען אז ס'איז דא 13 branches ווי מ'זאגט אז דניאל ליגט, און די most אנגענומענסטע איז אין שושן, וואס איז אין סוסא, וואס איז אין פרס אין איראן, און נאכדעם איז דא נאך אפאר פלעצער ווי מען זאגט אז דארטן ליגט ער. אבער ווי קומט ער אן קיין אוזבעקיסטאן? דאס איז אזוי ווי הו וואה, ס'איז ניו דזשערסי, איך מיין ווי קומט אריין דא דניאל? סאיז דא א מעשה די וואס פארציילן די אוזבעקיס פארציילן אז די קעניג פון אוזבעקיסטאן האט געהאלטן א מלחמה מיט די מלך פון פרס און זיי האבן זיך ארום געהארגעט דארטן פאר חדשים און פאר יארן לאנג און זיי האבן נישט געקענט בייקומען איז געגאנגען די א יו איינער פון די יועצים פונעם קעניג די קעניג פון אוזבעקיסטאן און זיי האבן געזאגט דו ווייסט פארוואס דו קענסט נישט בייקומען פרס? קיינער קען נישט בייקומען דעם מלך פון פרס פארוואס פארוואס? ווייל זיי האבן א צדיק וואס הייסט דניאל און דניאל ליגט דארטן ביי זיי און די מאמענט ווילאנג דניאל ליגט דארטן קען קיינער נישט בייקומען אז דו ווילסט זיי בייקומען מוזטו ברענגען דניאל אהער דא זענען געגאנגען א גאנצע commando center, א גאנצע commando גרופע פון פון ארמעי חברה, און זיי זענען אריין געשפרינגען אינמיטן די נאכט, זיי האבן אויפגעגראבן די קבר פון דניאל, און זיי האבן עס אריבער געברענגט קיין אוזבעקיסטאן, און די legend says אז זיי האבן געוואנען די מלחמה, און פון דעמאלטס אן איז געווארן דאס פלאץ ווי זיי האבן באגראבן דעם דניאל פארהייליגט, און אזוי ווי מען האט אים באגראבן דארטן, האבן זיי באמערקט אז וואסער האט אנגעהויבן צו פליסן דארטן, און פון די וואסער ווערן זיי געהאלפן, זאגן זיי, ס'פליסט אונטער דארטן, און דער קבר איז א לאנגער קבר, אונז זעמיר געווען דארט א גרופע פון א היפשע פאר מענטשן, און אונז האבן אלע געהאט פלאץ קענען זיך ארומדרייען, ס'זענען געווען אפשר פערציג מענטשן, דרייסיג מענטשן, אפשר מער אפילו, און אונז האבן זיך ארומגערוקט די גאנצע זאך דארטן, און מ'האט מתפלל געווען דארטן, מסתמא איז טאקע אזוי די מעשה, זאל מען בזכות דעם צדיק דניאל געהאלפן ווערן. זעהן מיר דא, פרעגט דער זוהר הקדוש, וואס האט דניאל זוכה געווען צו דעם, אז ער איז געווען אין א גבעה אריות, דא אין אוזבעק, דא אין מאראקא איז דא א קבר פון ר' יהודה בן עטר, וואס דארטן איז אויך געווען א מעשה מיט אים, אז די לייבן, מען האט אים אריינגעלייגט אין א לייבן גריב, און די לייבן האבן זיך געזיצן ביי אים און געהויערט, און זיי האבן גארנישט געטון פאר אים, אויף זיין קבר איז אויסגעקריצט די מעשה, לאמיר זעהן צו מען קען עס אריינלייגן דא. so, פרעגט ער וואס האט זוכה געווען דניאל און חנניה מישאל ועזריה? פרעגט אים חנניה דער רב דא אין מאראקעש איז דא די צדיק חנניה, okay איך קום אריינגיין אין אלע זאכן דא זייער שנעל, אבער יא איך קום שוין אפאר מינוט ארום, לאמיר ענדיגן דא. אלא בגין דלא אסתאבו במאכליהם ווייל זיי האבן זיך אפגעהיטן וואס זיי האבן געגעסן, זיי האבן נישט געגעסן קיין מאכלות אסורות. אמר רב יהודה, רב יהודה האט געזאגט אזוי, כתיב ס'שטייט אין דניאל, וישם דניאל על לבו, דניאל paid attention, ער האט געלייגט אויף זיין הארץ צו ווערן, צו זיין באווארנט, אשר לא יתגאל בפת בג המלך, אז זיי זאלן נישט, זיי זאלן נישט, זיי זאלן נישט עסן פון די סעודת המלך, און אזוי האבן זיי געטון, זיי האבן גארנישט געגעסן. ס'הייסט פת בג, פת בג איז א cheese burger, וואס הייסט פת בג? בג איז צוויי אותיות, בשר און גבינה, בשר און גבינה איז א cheese מיט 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 דאס פלעגט עסן די די מלך דעמאלטס, און זיי האבן נישט געגעסן פון דעם, ותנא, אונז האבן געלערנט בסתימה דמתניתין אין די סוד פון די משנה, מיכלא דההוא רשע, אז די מאכל און די סעודה פון דער רשע פון נבוכדנצר, בישרא בחלבא הוה, איז געווען פלייש מיט מילך, געווייקטע מילך, וגבינה עם בישרא, און cheese מיט דעם פלייש, בר מיכלין אחרינין, דאס איז געווען חוץ פון אנדערע מאכלים וואס זיי האבן געגעסן, ודא סליק ליה בבשורא בכל יומא, און דאס האבן זיי ארויפגעברענגט אויפן טיש יעדן טאג, די בשר, די cheese burgers, און דאס איז מרומז אין די פסוק פת בג המלך, בג איז ראשי תיבות בשר גבינה, וואס דאס איז געווען זיין סעודה. ודניאל דאיסתמר מהאי, דניאל האט זיך זייער אפגעהיטן פון דעם מאכל, כד רמז כד רמי יתיה לגובא דאריותא, ווען מ'האט אים אריינגעשליידערט אין די לייבן גריב, אשתלים בצלמא דמארי, איז ער געבליבן גאנץ מיט די צלם אלקים, אזוי ווי צו האבן נעכטן גערעדט אז איינער וואס עסט טרייפות, איינער וואס עסט נישט קיין מאכלות טהרה, איינער וואס עסט מאכלות וואס איז נישט קיין כשר'ע, ווערט זיין face ווערט באקומט די characteristics פון א גדי, פון א goat, און ממילא די לייבן וואלטן אים פארציקט, אבער אזוי ווי ער געהאט א צלם אלקים האבן זיי מורא געהאט פון אים, ולא שנה צלמיה לצלמא אחרא, און זיין צלם איז נישט געווארן פארענדערט געווארן צו אנדערע צלם, ווייל דא דחלי אריותא וועגן דעם האבן זיי לייבן מורא געהאט מיניה פון אים, ולא חבלוה און זיי האבן אים נישט געשעדיגט, ווייל ער האט זיך געווען באווארנט פון בשר וחלב. וההוא רשע, אבער דער נבוכדנצר וואס האט געגעסן בשר וחלב, איז געווארן נענש לעומת זה. בשעתא דמלכותא אתעדי מיניה, ווען מ'האט גענומען אים, די מלכות האט אים גענומען, און און ער איז געווארן א חיה פאר זיבן יאר, אזוי ווי עס שטייט אין דניאל, ואם חיות ברא הוה מדורי, חיות ברא, חיות ברא. עדי צלמא דאנפי מיניה איז אוועקגעגאנגען זיין זיין געשטאלט פון זיין פנים, און מהאי יומא לא אתחזי צלמיה לצלמא דבר נש, און פון יענעם טאג האט זיין געשטאלט נישט אויסגעקוקט ווי א מענטשליכע געשטאלט, וכל בעירא דאתא, און יעדע בעל חי וואס איז געקומען, אתחזי ליה צלמא דזיניה האט עס אויסגעקוקט פאר אים אזוי ווי זיין אייגענע מין, א tiger האט געזען אה ער איז א tiger, און געמיינט ס'איז א פרויען tiger, ונקבי, און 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 ער האט געמיינט ס'איז ווי די נקבה פון די פון די מין, so זענען געווארן אזוי ווי גלייך העלא, וואס טוט זיך, מ'גייט פאר א שידוך דא, וואס איז נייעס? וכל בעירא דאתא אתחזי ליה צלמא דזיניה ונקבי, און אזוי האט ער געווארן נענש, והוו אתיין עליה כולהו, און אלע בעלי חיים האבן געמיינט אז דאס איז זייער mate, און זיי האבן אנגעהויבן צו mate ן, זיי זענען אנגעקומען דארטן, העלא, דו ביסט א giraffe? און זאגט ניין איך בין א מענטש, גייט מיך נישט אן קום אהער, און ס'איז געווען שרעקליך. ובכמה זימנין הוו אכלין ליה חיות ברעה, און אסאך מאל האבן זיי אים געוואלט אויף געוואלט אויפעסן, זיי האבן געמיינט עפעס א חי, זיי האבן געוואלט די חיות האבן געוואלט אויפעסן, בר דאתגזר האי עונשא עליה, נאר ס'איז געווארן ס'איז געווארן נגזר אויף אים די עונש, און וועגן דעם אז אז וויבאלד די די דאס איז געווען א גזירה אז ער זאל זיין זיין עונש, איז ער געווארן ניצול פון דעם. מיט טעם פארוואס איז געווארן נענש בגין דכתיב ווייל ס'שטייט אין מלכים ויהי במלכים מתקלס אז אז ער האט מעלה געווען די מלכים וואס זענען געווען געפאנגען ביי אים ביי די מלחמות בגין כך און וועגן דעם איז געווארן נענש כולי אתקלסו ביה כל ההוא זמנא אז אלע בעלי חיים האבן געשפעט פון אים אלע זיבן יאר וואס ער איז געווען איבערגעדרייט פאר א חיה so נבוכדנצר איז געווארן וואס ער האט מטמא געווען זיין זיך מיט בשר וחלב איז אוועקגעגאנגען פון אים בצלם אלקים תא חזי קום און זע. דניאל האט געוואלט אז די שר וואס איז געשטעלט זיי צו געבן עסן, אז זאל זיי נישט געבן מאכלות אסורות נאר זרעונים. און דער שר האט מסכים געווען זיי פרובירן פאר זיבן טעג, פאר צען טעג צו זען אויב זיי וועלן נישט ווערן שוואך פון עסן, פון נישט עסן קיין פעטע עסן. מה כתיב וואס שטייט, ולמקצת ימים עשרה, פאר צען טעג נראה מראיהם טוב, מכל הילדים האוכלים את פת בג המלך, זיי האבן אויסגעקוקט נאך בעסער ווי פון אלע וואס האבן געגעסן די פת בג המלך מיט די בשר גבינה. נראה מראיהם טוב, וואס איז פשט אין דעם? וואס וויאזוי איז מען מסביר דאס? נראה מראיהם טוב מיינט צו זאגן די צלמא דמראיהן אז די צלם אלקים לא אעדים מנהן איז נישט אוועקגעגאנגען פון זיי, אבער מאחרני אבער פון אנדערע קינדער וואס האבן יא געגעסן די מאכלים פון נבוכדנצר אעדי איז אוועקגעגאנגען פון זיי די צלם אלקים, מאן גרם להאי, וואס האט גורם געווען צו זיי אז ס'זאל זיך נישט אפטוהן לצלם אלקים, בגין דלא אתגלי בגאולה מאכליהון, ווייל זיי זענען נישט טמא געווארן מיט מאכלות אסורות. זכאה חלקיהם, וואויל איז זייער חלק די ישראל פון די אידישע קינדער דכתיב בהו וואס שטייט ביי זיי, ואנשי קודש תהיון לי, און נאכדעם שטייט ובשר בשדה טריפה לא תאכלו, ווייל מען עסט נישט קיין מאכלות אסורות, וועגן דעם בלייבט מען קודש להשם, מען באהאלט די צלם אלקים און ווערט אפגעהיטן פון אלע. יעצט גיימיר לערנען הלכות קריאת שמע הרמב ם. כיצד ידקדק יש כיצד ידקדק, וויאזוי זאל מען מדקדק זיין זיין קריאת שמע? ישמור ער זאל אפהיטן שלא ירפה החזק, ער זאל נישט נעמען די בכל לבבך און מאכן מיט דעם וכל לבבך, ולא יחזק הרפה, ער זאל נישט זאגן בכל לבבך און אנשטאט דעם זאגן בכל לבבך. ווי ס'איז דא א פינטל, לאז דעם פינטל, און ווי ס'איז נישטא קיין פינטל, לאז אן דעם פינטל. ולא יניח, ער זאל נישט, ער זאל נישט, יניח מיינט צו זאגן די שווא הנד ולא יניד די שווא הנח. ס'טייטש די סוף פון די פון די ווערטער זאל מען נישט זאל מען נישט נוצן א אנדערע טאמער ס'איז שווא נח אדער שווא נד, זאלסט לאזן יעדע איינער לויט ס'איז. לפיכך צריך ליתן ריווח בין הדבקים, ס'איז דא פלעצער וואס זענען connected איינס צו צווייטן ס'איז sound ווי איין אות אויב גייט מען נישט זיך אפטיילן כגון ווי בין כל שתי אותיות הדומות שאחת מהן סוף תיבה ואחרת בתחילת התיבה הסמוכה לה, ס'איז דא צוויי ווערטער וואס זענען זייער ענליך די סוף פון די אות און די אנהייב פון די ערשטע, כגון בכל לבבך, אויב זאגט מען נישט און מען pause ט נישט הערט מען בכל לבבך אז ס'דא איין למד בך בית כ' לבבך אדער בכל לבבך, so דאס איז נישט גוט, so מ'דארף זאגן בכל לבבך, מ'דארף געבן א ספעציע space אינדערמיטן, קורא בכל זאל מען ליינען בכל, ושוה און ער זאל pause ן פאר א סעקונדע, וחוזר וקורא לבבך ער זאל צוריק קומען מיטן למד נאכאמאל, וכן והאבדתם מהרה, נישט והאבדתם מהרה, ווייל דעמאלטס sound עס ווי ס'איז איין מ', על דרך הכנף פסיל, מען זעט עס דארט זאגן מיר הכנף פסיל, אפשר די פ פ, ווייל היינט פאר אונז איז גרינג הכנף פסיל, עס איז צוריק צו צוויי אנדערע די פ און די פ. וצריך לבאר, און אויך דארף מען מאכן זיכער אז ווען מען זאגט זיין של תזכרי, אונז ווייסט מען ס'דא מענטשן וואס זענען זייער obsessive מיט דעם, למען תזכרי, נישט אזוי ווי למען תזכרי, וואס דאס איז נישט גוט, תזכרי איז געווען אונז זעמיר נאר פאר שכר דא, זעמיר נאר געדינגענע, וצריך להאריך בדלת של אחד, די אחד, כדי שימליכו, מ'זאל אינזין האבן, שימליכו בשמים ובארץ, די אייבערשטער קעניגט אין הימל און די ערד, ובדלת רוחות אין די פיר עקן פון די וועלט וצריך, און ס'איז זייער important מ'זאל געדענקן, שלא יחטוף בחית, מ'זאל נישט קורץ מאכן דעם חית צו שנעל, אחד, כדי שלא יהא כאומר אחד, מ'זאל נישט זאגן אחד, sound אזוי ווי ס'איז נישטא קיין גאט, אחד איז נאר גאט, חס ושלום. און דער וואס ליינט זאל ער אינזין האבן יעדעס ווארט וואס ער זאגט. סעיף ב', קורא אדם, ווען א מענטש ליינט קריאת שמע, שמע, בכל לשון שיהיה מבינה, קען ער ליינען אין יעדע שפראך וואס ער פארשטייט, ס'מוז נישט זיין דווקא לשון הקודש, והקורא בכל לשון צריך, אבער דער וואס ליינט עס זאל ער וויסן אז ער זאל אינזין האבן אז די תרגום, דער איבערטייטש זאל זיין exactly אזוי ווי די ווערטער אין די קריאת שמע, מ'זאל נישט צולייגן און אראפנעמען, ולהזהר מדברי שיבוש, און נישט מ'זאל צולייגן און ארומרעדן און מאכן עס זייער fluffy, שבאותו הלשון. און די תרגום, די איבערטייטש וואס איז איבערגעטייטשט פון יענע שפראך, און מדקדק באותו הלשון, עס זאל מדקדק זיין אין יענע שפראך, כמו שמדקדק בלשון הקודש, למשל למען תזכרי, א שאץ למען תזכרי, און therefore you shall remember, און therefore you shall remember, so imagine oh hear, oh hear, oh hear, oh hear, oh Israel, God is my God, God is one. So וועגן דעם איז גוט אז מ'זאל ליינען קריאת שמע לשון הקודש און זיך ענדערש אויסלערנען די טייטש ווי צו זאגן אויף אנדערע שפראכן. זאגט די מוסר איז אויך מלוקט פון די חידה, און דאס איז א continuation וואס האבן גערעדט אז אזוי ווי שפע האט דריי אותיות, יא? ס'איז דא שפע האבן מיר גערעדט וועגן שבת, און פיי איז געווען וואס איז געווען פיי? און נאכדעם געווען עין, עין איז ענווה, דא גייט מען צו ענווה, תקנת השבים, להיות ענווים זאל זיין ענווים, ונשבר הלב באמת, און באמת א צובראכענע הארץ, גדולה ענווה און זייער important צו זיין humble, כאילו הקריב כל הקרבנות, איינער וואס איז א ענו איז ווי מקריב געווען אלע קרבנות, והיא מרכבה לשכינה, און דאס איז א מרכבה פאר די שכינה, ואין תפילתו נמאסת, ואמרו זכרונו לברכה, כי על ידי ענווה, אם נגזר עליו מיתה, טאמער איינער איז א עניו און איז humble, אפילו עס איז געווארן גוזר אויף אים מיתה, מתבטלת הגזירה ווערט די גזירה בטל, וכן אם נגזר עליו מיתת בנים, מתבטלת הגזירה, איינער וואס איז געווארן נגזר אויף אים ער זאל זיינע קינדער זאלן שטארבן חלילה וחס, ווערט די גזירה בטל, ונמחלין עוונותיו און מ'איז מוחל זיינע עוונות, ממילא רווחו, ס'איז א גרויסע ריווח, ס'איז א גרויסע ריווח שיתכפר לו, אז עס וועט ווערן פארצייט פון אים אשר חטא בפגם הברית, אלעס וואס האט חוטא געווען בפגם הברית, וסאחס כי היה נדחה ונשא ונעלך, עתה אם יהיה עניו באמת, יעצט טאמער איז ער באמת א א וויבאלד ער האט דאך נעבעך געווען אוועקגעשטויסן פון די קדושה, ונשאב און ונאלח און פיינט און פארעקלט וועגן זיינע זינד, אבער עתה יעצט אם יהיה עניו באמת טאמער וועט ער זיין באמת humble און ממש surrendered, יהיה מרכבה לשכינה, העט ער נישט נאר זיין נישט מיאוס און נישט פארעקלט פארקערט, ער העט ווערן א מרכבה לשכינה, אזא א chariot, א וואגן פאר די שכינה, וירבה השפע, און ס'וועט מרבה זיין די שפע נישט נאר פאר אים נאר פאר די גאנצע וועלט, ואדרבה הוא יהיה צינור להמשך השפע, ער גייט זיין די channel צו ממשיך זיין שפע פאר די וועלט, פארוואס? ווייל ווער איז דער וואס איז ממשיך שפע אויף די וועלט? יסוד צדיק בשבעה נעלם, עוז בריות נחל נביאה מקור חכמה, וואס איז איז די כי הצדיק, די צדיק וואס איז יסוד עולם, ווי אזוי דורך שומר הברית איז וואס איז יסוד, על ידו משפיעין השפע דורך דעם איז מען משפיע די שפע פון פשע ווערט שפע, והוא צינור און ער ווערט א channel, צינור channel, יא, ושביל און א וועג לחיות העולם, די חיות העולם פאר די לעבן פון די וועלט, וזה שאמרו רבותינו כל העולם גנוזו בשביל חנינא בני, אלע מיין גאנצע וועלט ווערט געשפייזט בשביל, וועגן, וועגן חנינא בני, בשביל קען טייטשן וועגן, בשביל איז אויך א וועגן, א וועג ווי מען גייט, און וועגן איז וועגן because, און וועגן איז ווייל די וועגן, און בשביל, מיין ברודער ברוך יודא האט געהאט א ספר וואס האט געהייסן בשבילי הארץ, בשביל איז שלום ברוך יודא לעבאוויטש, בשביל, חנינא בני, זאגט ער פארוואס דווקא האט ער אנגעכאפט בשביל, כי ר' חנינא הוא שביל וצינור דאס איז די וועג און די channel להוריד שפע לעולם צו ברענגען שפע אויף די וועלט, זאל מען טאקע האבן אלע שפעות טובות און זאל מען געהאלפן ווערן מיט אלעס וואס מען דארף האבן ברוך השם לעולם און עולם אמן ו אמן שכוח.